Sandra, guapa, como no me vas a coger el teléfono, ni vas a leer mis mensajes, aquí va esto. Que lo escuche el viento, si le da la gana. No vas a ser tú quien tenga la última palabra, porque ni responderte pude. Cuando con 4 copas te dije que había matado a mi madre, quise decir que puede que la matara a disgustos. Pero ¿quién no le ha dado algún disgusto a su madre? Incluso puede que tú, que te has empeñado en demostrar que eres un lirio del campo. Cuando con 4 copas te dije que había sido yo el que había arruinado la vida de mi hermano, cuando le dije que no le prestaba el dinero para salvar su empresa de mierda, yo no tuve la culpa, porque toda su puñetera vida ha sido un vago. Cuando con 4 copas de más te dije que había sido un cabrón con mi primera novia, dejándola sola en aquel viaje a la selva de Ecuador, puede que exagerara un poco, pero vamos a ver si uno no puede exagerar cuando se ha tomado 4 copas. Lo que pasa, Sandra, es que tú no has tenido corazón, porque una mujer con corazón se habría hecho cargo de que yo tenía 4 copas y una mujer con corazón me habría prestado su hombro para llorar en él. Porque cuando te contaba todo esto, yo lloraba. ¿Lloraba o no lloraba? En cualquier caso, uno no puede ir confesándose a personas como tú. Te debo no volver a confiar en ninguna mujer. En cuanto a lo que te dije de mi padre, yo no tuve la culpa. Fue él el que decidió colgarse del desván. ¿Por qué lo hizo? Porque le dio la gana. Yo no tengo la culpa tampoco de pertenecer a una familia disfuncional, como le llaman ahora. Ni tampoco tengo la culpa de haber conocido a una mujer a la que le ha ido de puta madre con una casaza en el centro de Madrid, mecha rubio platino y bla, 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 y que eso te haya hecho más fría que un pez y que un calabacín. Cómo me gustaba ir a buscarte a la piscina con ese pelo húmedo y recogido. Cómo me gustaba el olor que desprendía tu piel a cloro. Me encantaba lamerte los hombros como si fueras un helado. Y me gustaba esa forma que tenías de entornar los ojos justo antes del momento de echarte a reír, con esa voz de patito. Y sobre todo me gustaba la manera que tenías de pronunciar la palabra joder. Lástima, Sandra, que ya no haya un lugar donde encontrarte. Mala pata que tuviera que hacer lo que hice, pero no tuve más remedio. Yo no tuve la culpa de que te pusieras tan nerviosa esa noche. Además, tenlo en cuenta, llevaba 4 copas. Que no se te olvide. Dales recuerdos a mis viejos si le ves por ahí, guapa. Por donde coño quiera que estéis. Un beso.